Sur la côte catalane, à faible distance au sud-ouest de Barcelone, se trouve une ville dont la beauté semble presque accidentelle, comme si la mer, la lumière et des siècles d'une ambition discrète s'étaient simplement agencés pour donner naissance à quelque chose de splendide. Cette ville, c'est Sitges, et son histoire commence bien avant que quiconque ne songe à en faire une station balnéaire ou une colonie d'artistes. Le nom Sitges vient du mot catalan sitja, qui désigne une fosse ou un silo servant à conserver le grain. Dans les premiers établissements recensés dans cette région, remontant à l'époque ibérique et romaine, les terres alentours étaient consacrées à l'agriculture et les fosses souterraines qui parsemaient le paysage donnèrent au lieu son identité bien avant qu'il ne possède des remparts ou un véritable port. Cette origine n'est pas anodine, car elle éclaire quelque chose d'essentiel sur la ville. Sitges n'a jamais été fondée comme un monument au pouvoir, ni comme une démonstration de grandeur. Elle est née de la nécessité, en tant que communauté agricole et de pêcheurs qui avaient besoin d'un endroit pour protéger sa nourriture, puis, avec le temps, pour se protéger elle-même. Dès l'époque médiévale, l'établissement s'était consolidé autour d'un promontoire rocheux dominant la mer, position naturellement défendable face aux raids qui frappèrent la côte catalane pendant des siècles, notamment les attaques des pirates barbaresques. C'est ce besoin de protection, autant que l'agriculture, qui façonna le tracé initial de la ville, un noyau fortifié perché au-dessus de l'eau, entouré de ruelles étroites serpentant en contrebas. Sitges prit forme en tant qu'établissement structuré sous l'influence de la noblesse catalane locale et de l'Église au cours des siècles médiévaux. L'église paroissiale de Sant Bartomeu i Santa Tecla, édifiée sur les anciennes fortifications à l'endroit aujourd'hui appelé La Punta, devint la silhouette emblématique de la ville, l'image la plus associée à Sitges encore de nos jours. L'édifice que l'on voit aujourd'hui date pour l'essentiel du XVIIIe siècle, bien que des bâtiments religieux antérieurs aient occupé ce même site pendant des siècles. À côté de l'église se dressait un château, résidence des seigneurs qui exercèrent leur autorité sur la ville tout au long du Moyen Âge, jusqu'à ce que sa possession revienne finalement à la ville de Barcelone au XVIIe siècle. Pendant une grande partie de son histoire, Sitges resta une modeste ville de pêcheurs et d'agriculteurs. Sa véritable transformation, celle qui lui confère le caractère si particulier qu'on lui connaît aujourd'hui, survint bien plus tard, au XIXe siècle. L'identité architecturale de la ville telle qu'on la connaît aujourd'hui doit énormément à un seul homme, le peintre Santiago Rusiñol. Dans les années 1890, Rusiñol, déjà figure centrale de la vie culturelle catalane, commença à séjourner à Sitges et tomba sous le charme de sa lumière et de son ancien quartier de pêcheurs. Il organisa les festes modernistes, rencontres qui attirèrent peintres, écrivains et architectes liés au modernisme catalan, cousin régional de l'Art nouveau. Rusiñol acheta et restaura 2 maisons contiguës donnant sur la mer, les remplit de fer forgé, de céramique et d'œuvres d'art, et baptisa la demeure Co Ferrat. Ce bâtiment, aujourd'hui transformé en musée, demeure l'une des expressions les plus claires de l'attachement romantique du modernisme à l'artisanat et à une esthétique inspirée du Moyen Âge. Cette période attira architectes et mécènes qui remodelèrent le paysage bâti de la ville. Parmi les plus marquants figurent l'industriel américain Charles Deering, qui, au début du XXe siècle, commanda la construction du Palau Maricel, un palais éclectique bâti en partie à partir de fragments architecturaux médiévaux et gothiques récupérés. Le projet fut supervisé par l'architecte et peintre Miquel Utrillo, en collaboration avec des artisans locaux, et il incarne le même esprit que Co Ferrat. Une vision artistique et idéalisée du passé catalan, recomposée et réinventée plutôt que simplement préservée. Le caractère actuel de Sitges est le fruit de ces strates d'histoire superposées. Ses maisons blanchies à la chaux et ses ruelles étroites témoignent de ses origines de ville méditerranéenne de labeur, bâtie pour la défense et la vie quotidienne. Son image la plus emblématique, l'église juchée sur le promontoire face à la mer, témoigne de siècles de vie religieuse et civile concentrée en un seul lieu défendable. Et son élégance artistique, presque théâtrale, témoigne de l'intervention délibérée du modernisme lorsque peintres et architectes traitèrent la ville elle-même comme une toile, mêlant mémoire médiévale et romantisme du tournant du siècle. Sitges n'a pas été fondée pour la grandeur. Elle a été fondée pour le grain, pour la sécurité et pour la mer. Ce que les générations suivantes, et en particulier Rusiñol et les artistes qui lui succédèrent, y ajoutèrent, ce fut une couche d'imagination qui transforma une modeste ville côtière en l'un des lieux les plus singuliers et visuellement distinctifs de Catalogne. Sitges s'étend sur près de 2 km de sable doré, divisés en une succession de plages portant chacune leur nom et leur propre personnalité. La platja de la Ribera attire les familles grâce à ses eaux calmes et peu profondes, tandis que, plus loin, des criques plus discrètes séduisent ceux qui recherchent un rythme plus paisible. Des clubs de plage bordent le littoral près du centre-ville, servant cocktails et paella à des baigneurs allongés sur des transats. L'après-midi,
la promenade se remplit de cyclistes, de coureurs et de promeneurs allant et venant entre deux baignades. Sitges était également réputé pour l'atmosphère chaleureuse et décontractée de certaines de ses plages. À la tombée du soir, les barres de plage s'illuminent de guirlandes lumineuses, et le rythme de la journée cède la place au vert pris face à la mer au moment du coucher du soleil.